Байрагт, зынаргъ телекӕсджытӕ! Эфиры алӕвӕрд баулӕфӕм иумӕ. Нӕ исӕн къорды номӕй стыр бузныг зӕгъын, рӕстӕг кӕй ссарут ӕмӕ нӕм кӕй бакӕсут, уый тыххӕй. Махӕн уый вӕййы тынг ӕхсызгон. Классикӕ классикӕ у. Йе мвӕз ӕрӕвӕрӕн ӕппындӕр ницӕмӕн ис аивады. Фӕлӕ уӕддӕр рӕстӕг афтӕ ӕрдомдта ӕмӕ поп, рок, шансон уыдон цӕмӕдӕр гӕсгӕ адӕмы зӕрдӕмӕ тынгдӕр цӕуынц. Шансон шансонье ныртӕккӕ цы бынат ахсы ӕппӕт дунейы аивады, ацы фарстимӕ мах бахатыдыстӕм, абон нӕм студимӕ чи фӕуазӕг, уыцы Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист, зындгонд шансонье Тасойты Игорьмӕ. Зынаргъ телекӕсджытӕ, куыд уын баныфсӕвӕрдтам, афтӕмӕй нӕм абон студимӕ фӕуазӕг Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист, зындгонд шансонье Тасойты Игорь Тасо. Алы боныгас нӕм цу, Игорь, тынг ӕхсызгон нын у, кӕй нӕм фӕуазӕг дӕ, уый. Стыр бузныг, уӕ бонтӕ хорз, телекӕсджытӕн, уӕ бонтӕ хорз, уе зӕртӕ хорз. Дӕ кӕцыдӕр интервьюйы афтӕ банысан кодтай, зӕгъгӕ, ахӕм легендарон вокалон-инструменталон ансамбль куыд Бонвӕрон, кӕмӕн уыд, цы нацийӕн, цы бӕстӕйы, цы горӕты, уым ӕвӕрд ӕрцыд уыцы рӕстӕджы фидар ӕмӕ ӕнӕфӕцудгӕ аивадон бындур. Классикӕ, эстрадӕ, рок, поп ды равзӕрстай шансон. Цӕмӕн? Ерын мӕнӕ абон шансон куы зӕгъын байдам, уӕд алкӕмӕ дӕр фӕкӕсы, мӕнӕ уырыссагау дзурын, куыд блатная песня. Фӕлӕ йын йӕ уидӕгтӕм куы бакӕсӕм, уӕд бынтон афтӕ нӕу. Уӕд у бынтон рӕсугъд зарӕг, горӕттаг романс, кӕдон зарынч адӕм сӕ дзӕбӕх хабарыл куы вӕййын байдайынц, се ввахс адӕмимӕ куы вӕййын байдайынц, уӕд. Ӕмӕ уый уисы зарӕг у, уисы направлени у, кӕсы алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр сӕ. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн, ӕви тыххӕй ӕз туз куы фестыр дӕн скъолайы, сӕумӕ ахуыр кодтон, дыккаг скъолайы ахуыр кодтон. Мӕ футбол дӕр хъазыдтӕн, мӕ уӕд афтӕ уыдис, ӕмӕ хъуамӕ ӕвзонг лӕппу скъоламӕ чи цӕуы, хъуамӕ спортмӕ дӕр цыдаид, хъуамӕ музыкамӕ дӕр цыдаид, цӕмӕй рӕстӕг цъусдӕр уыдаид. Мӕ кӕбӕд митӕ ма кодтаид. Мӕ мӕнӕн дӕр мӕ ныййарджытӕ ис фӕндагыл схӕст, хорз фӕндаг уыди, советон дуг, тынг дзӕбӕх дуг уыди. Мӕ дӕр спортмӕ дӕр цыдтӕн, музыкамӕ дӕр цыдтӕн, аккордеоныл сагътон. Мӕ куы байхъуыстон уьш зарджытӕм, нӕхиуӕттӕ дӕр уыдис советон хицауадӕй, стӕй дунейон шансонетӕ чи уыдысты, уыдоны хсӕн Шарль Азнавур, стӕй махуӕттӕ дӕр Вилли Токарев, мӕ тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, фӕлӕ иумиагӕй куы сисӕм, уӕд мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы джаз, блюз ӕмӕ рок-музыкӕ. Мӕ диссаг, мӕхимӕ дӕр иуӕй хуыдис фӕкӕсын байдыдта. Уыдон мӕ зӕрдӕмӕ сӕнч, мӕ шансоныл та хӕстӕн. Ӕвӕццӕгӕн, сӕрдахӕм цыдӕртӕ хъуамӕ кӕнон. Ӕвӕццӕгӕн, шансон адӕммӕ ввахсдӕр уӕддӕр. Ой, ой, нӕмӕнгӕй ввахсдӕр у, уымӕн мӕ Адӕм дзӕбӕх шинджинадыл куы фембӕлдонч. Мӕджи-иу шостар сидты дӕр куы зӕгъын байдонч, сӕ дзӕбӕх хабар куы рсӕмбӕлд, уӕд уисы зарджытӕн чон зарӕн сты, фӕлӕ хъуамӕ рӕсугъд зарай, сӕми адӕмы зӕрдӕмӕ фӕсӕуит хай хъуамӕ рӕсугъд зарай. Ӕвӕццӕгӕн, хӕуит хай, мӕнӕн дӕр мӕ зӕрдӕмӕ ссыдис, адӕм-иу мӕ форсмӕ кӕй ӕрбалӕудысты, хай. Мӕ хай равзӕрдтон ис хабар, шансоны хабар. Игорь, дӕ репертуар тынг мидисджын у, адӕмы зӕрдӕмӕ цӕуы, фӕлӕ уӕддӕр дӕхимӕ гӕсгӕ, кӕдӕй аскъуыддзаг кӕныс, мӕнӕ ацы зарӕг ӕнӕмӕнгдӕр хъуамӕ сыххӕст кӕнон, фӕцӕудзӕни, зарджытӕн чи табу кӕны, уыдоны зӕрдӕмӕ. Аннӕ зарӕг та, уый та куыддӕр уадиссаг нӕу. Уый цӕмӕ гӕсгӕ аскъуыддзаг кӕныс? Иуӕй-иу хатт ахӕм диссагдзинӕдтӕ ӕрсӕмбӕлд ӕмӕ ӕз хъуыды кӕнын, мын ацы зарӕг хъуамӕ фӕсадӕм зӕрдӕмӕ. Мӕ иннӕ зарӕг та уый дӕр цӕмӕй концерт рӕсугъд рацӕуа, Тхеджы хъуамӕ ахӕм зарӕг дӕр уа. Фӕлӕ диссагӕй ивӕн байдомӕ. Ды кӕсилы снысан кодтай, уый цъусдӕр фӕсиди адӕмы зӕрдӕмӕ. Кӕсийӕн загътай, мӕн ахӕм зарӕгӕн, фенӕм ма йӕ, куыд уыджын. Ӕвиппайды адӕмы зӕрдӕмӕ фӕсӕмбӕлд. Мӕ иу хатт иу рӕстӕджы куыстон, махмӕ дӕр ӕй зонынц, Хуссар Ирыстон советон дугӕй у Юрий Лоза. Мӕн ис ахӕм рӕсугъд зарӕг, кӕсы хуыйны «Плот». Мӕ иу цасдӕр аз иумӕ куыстам, мӕ зӕгъдзӕн Лоза. Юрайӕм нӕ базыдтон, уымӕн мӕ ӕввахсӕм чи уыдонӕм Лоза журынчы. Мӕ зӕн Лоза, зӕгъ-ма мӕнӕй, Плоты зарӕг куыд ныффыстай? Афтӕ куыдӕй базыдтай? Мӕн уый дӕр афтӕ загъта. Афтӕ, дам, цыдӕр. Иры дам мӕ куы бафӕрсай, сӕуыл у исы зарӕг, уӕд дам, нӕ зӕгъгӕ дӕр нӕ кӕнджынӕн. Мӕ дам, йӕ зарӕгтӕ ныффыстон, дам ӕй ӕхсӕвы 2 сахатыл. Мӕ дам, ви ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн, мӕ дам, ашы зарӕгӕн ахӕм биографиаджын. Мӕнӕ абон дӕр куы сисӕм, иумӕ-иу нын уыдис Салмӕхардӕм, фӕстӕмӕ мӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ не рстад, иу нын концерттӕ уыди, мӕ-иу Лозамӕ ӕрбазыдысты, фӕбадтысты иу 2 сахат, ӕрмӕст фӕстагмӕ хъуамӕ плот байхъусой. Уӕд ахӕм мӕ йӕ хорздзинад дӕр ӕй мидӕг и. Куы йӕ зонай сывыджени концерты, уӕд куыддӕр бынтон раст нӕ вӕййын байдӕ, настроени дӕр бынтон афтӕ нӕ вӕййы. Фӕлӕ сдӕр ивӕнзинӕдтӕджы концерты рӕстӕджы рсӕм байдӕ. Стӕй хъуамӕ адӕмимӕ дӕр чи рбацыди, уыдонӕн хъуамӕ афтӕ бакусай сценӕ, афтӕ ма хъуамӕ ӕвдисӕм, мӕнӕ ма мӕм ракӕсут, тӕссахуызӕн дӕн, афтӕ нӕ. Хъуамӕ рахизай сценӕмӕ, ӕмӕ дӕм чи рбацыди, афтӕ хъуамӕ бакӕнай, ӕмӕ сын сӕрды мидӕг цы проблемӕтӕй, уыдон 1-2 сахат ма айрох кӕной. Ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр вӕзис, ӕвӕццӕгӕн афтӕ. Дӕхӕдӕг ӕй загътай, бирӕ рӕстӕг цардтӕ ӕмӕ куыстай ӕндӕр горӕты. Чи зоны, мӕ фарст растгонд ма рауайа, фӕлӕ уӕддӕр уыдон махӕн, ирон адӕмӕн, мӕнӕ Хуссар Ирыстоны чи цӕры, уӕддӕр ирӕтты хсӕн нӕ цардтӕ ӕмӕ ӕцӕгӕлон бӕстӕ уыди уӕддӕр, афтӕ ис схонӕн. Ӕмӕ дӕм уӕд цы зӕрдӕ дардтой, цы цӕстӕнгасӕй дӕм кастысты, куыд мӕнӕ ирон гоймаг, уымӕ се хсӕн уӕвыдтӕ, уым цардтӕ, уым куыстай? Зӕгъджынӕн афтӕ алкуыдӕр гыццылӕй фӕстӕмӕ мӕ ныййарджытӕм афтӕ схъомыл кодтой, мӕ уыдысты ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ уыдысты Стыр Фыдыбӕстон хӕсты хайад чи иста, уыдон. Ӕмӕ мӕ афтӕ сахуыр кодтой, ӕмӕ Ирыстоны фӕсарӕнты куы уон, уӕд дӕхи куыд равдисай, гас Ирыстоны мӕ дадамыл хъуыды кӕнджысты афтӕ. Мӕ мын ӕндӕр гӕнӕн мӕнӕн нӕ уыди. Мӕхи взӕр куы равдыстой, нӕ зыдтой, куы ирӕттӕ нӕ бӕззынц. Мӕ дӕхи та хъуамӕ уӕд равдисай, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Алкуыдӕр мын уыдис мӕнӕн, мӕ абон дӕр ӕй мемӕ мӕ сӕрды хӕссын, ис уровень культуры, уырыссагау зӕгъӕм, нӕ, мӕ ис ирон ӕгъдау. Мӕнӕн ирон ӕгъдау у бӕрзонддӕр. Ирон сылгоймаг ахаст мын у бӕрзонддӕр, ӕвӕццӕгӕн, ирон сылгоймаг, ирон чызг хӕвисы тыхӕн уыди, Хуыцау нӕ исты радта. Ӕмӕ-иу йӕ кӕлмӕрзӕн дыууӕ ирон джигиты хсӕн куы рыппӕрста, уӕд-иу айрох кодтой нӕ, фӕлӕ хъуамӕ йӕ удӕй дӕр ныппӕрстой, куы уисы хъыгзинад. Цыфӕнды быцӕу ма уыдой уӕддӕр. Мӕ хӕви ирон чызг нӕ уыдис, ирон сылгоймаг. Хӕу мӕн абон дӕр код хъуамӕ кӕна. Мӕ мӕ абон дӕр афтӕ кӕсы, ӕмӕ нӕ сӕрды нӕ чызджытӕм нахост бӕрзонддӕр куы вӕййы. Срӕсугъд бынат сын снысан кодта Хуыцау, хӕвисы бынат сӕ куы вӕрӕм, сӕ цур ӕлгъитгӕ ма хъуамӕ кӕнӕм, кӕвӕдоны хос ма хъуамӕ кӕнӕм. Ӕвзӕр цӕстӕй ма хъуамӕ кӕсӕм, куыд нӕхи хотӕм, афтӕ хъуамӕ сӕм нӕ акасто. Уӕд шорт фӕхуыздӕр уыди, ӕмӕ сылгоймаг уис адӕймаг у, кӕсы шорт дарддӕр кӕны. Ой, нӕлгоймаг дӕр чи хайад райсы, фӕлӕ сылгоймагыл баст у алкуыдӕр. Ме мныхӕст хъуамӕ бӕрзонддӕр. Ерын фӕсарӕнты кодтӕн, Москвайы бирӕ фӕсырдтӕн, Ленинграды, Сыбыры дӕр уыдтӕн. Бантыстис Германияйы дӕр, фӕлӕ зӕгъджынӕн хӕуи алкуыдӕр ахаст уыдис куыддӕриддӕр ирон адӕймагмӕ. Уымӕй уӕлдай ппӕлыны тыххӕй нӕ зӕгъджынӕн, фӕлӕ-иу кӕмдӕр фынгыл дӕр куы бабадтыстӕм, уӕд-иу алкуыдӕр фӕндыдис ӕмӕ ӕртӕ хӕвизын уыдаид, ӕмӕ зыдтаиккой ирон фынгты шы сидтытӕ хӕуи. Мӕм ӕхсызгон уыдис, иу кӕмдӕр куы балӕудыстӕм, иу дзырдтой, вот наш осетин пришел, у них есть такие тосты. Мӕ сӕр бӕрзонд уыд алкуыдӕр. Абон дӕр мемӕ чи вӕййын байдау фӕсарӕнты ирон Ирыстоны фӕсарӕнты уыдоны дӕр зӕгъын байдӕнтӕ. Ӕрмӕст уахаст дӕр хъуамӕ уа сӕрбӕрзонд. Уымӕн мӕ ды дӕхи куыд равдисай, афтӕ хъуыды кӕныс дӕ райгуырӕн бӕстӕйыл. Дӕхӕдӕг ӕй загътай, дӕ ныййарджытӕ уыдысты ахуыргӕнджытӕ, ӕмӕ ахуыргӕнӕг, мӕнмӕ гӕсгӕ, йӕхи хъӕбултӕм, йӕхи сывӕллӕттӕм вӕййы куыддӕр тызмӕгдӕр. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ дӕу дӕр цавӕрдӕр сӕрмагонд фӕлгӕтты хъомыл кодтаиккой. Уый цы уыд, уыцы фӕлгӕттӕ, афтӕ исгӕнӕн, афтӕ нӕй гӕнӕн, уый фарст ӕмӕ иннӕ та дӕхицӕн, стӕй уыцы хъомылад, дӕ ныййарджытӕй дын цы баззад, уый куыд фӕбӕззыд, дӕхӕдӕг куы сдӕ хъомылгӕнӕг, уӕд? Тынг мын фӕбӕззыдис, уымӕн мӕ ныййарджытӕ чи уыдысты, мӕ фыд Ефим Захарович, мӕ мад Мария Сардионовна Козиан, уыдон уыдысты сӕгӕй мӕнӕ ис ахӕм дыууӕ ныхас учитель, ахуыргӕнӕг ӕмӕ педагог. Педагог вӕццӕгӕн иронау дӕр афтӕ у. Мӕ хӕдон уыдысты педагогтӕ. Мӕ фыдӕн йӕ чиныг кӕсы алкӕддӕр стъолыл уыдис, уыди Макаренкойы чиныг. Ӕмӕ-иу ӕз дис кодтон зӕн. Сӕмӕн-мӕ-иу цыдӕр куы-иу фӕндыди, цӕмӕй ахуырдзинады мидӕг ӕви разындаид, нӕ уӕд-иу исы чиныгмӕ ӕркасти. Стӕй иу чиныг фӕзынди, уыди Сухомлинский, уый дӕр ахуыргӕнджытимӕ баст. Мӕм афтӕ касти, мӕм ӕмгар тызмӕг сӕстӕй кастысты гыццылӕй, уымӕн мӕ ӕвӕццӕгӕн афтӕ хъӕуы. Иуӕй-иу хаттӕй сывӕллон нӕ хаты, кӕбӕдӕм кӕм кӕны, ӕви. Мӕ ӕвӕццӕгӕн раст уыдысты, кӕй мӕм хыл кодтой. Ӕрмӕст нӕ бон абон зӕгъын, сӕ рухс ном рухмӕ уӕд, фӕлӕ цъус-иу мӕ нӕ ӕмбарын кодтой, ӕмӕ мӕ уыджы кӕбӕдӕм митӕ дӕр ссыдис. Никуы мӕ ферох уыдзӕнис, иу хатт базыдтам скъолайы, цӕмӕй хистӕр къласимӕ футбол ахъазӕм. Ӕмӕ мӕн та аккордеоныл сӕгъдын кодтой. Мӕ рӕстӕг ӕрсӕйхӕццӕ кодта, хъуамӕ нӕ футбол байдыдтаид. Мӕ сусӕгӕйттӕ мӕ рохстӕн акъосгӕ гӕпп ластон, мӕ фӕбырыдтӕн. Сте мӕм афтӕ касти, мӕ исы бон никуы фӕуджын, мӕ схӕзар мӕ изӕры нал ӕрсӕуджынӕн. Фӕлӕ куы рсыдтӕн, ӕдмылджы хаугӕ дӕр ӕркодта ютус, ӕмбӕлдис. Фӕлӕ сте уже куы фӕхистӕр дӕн, уӕд-иу мын мӕ фыд дзырдта афтӕ, мӕ дам хӕудӕттӕ куы нӕ кодтай, сӕттам лӕппуфтӕ ма хъуамӕ хъомыл кодтай, ӕцӕгӕн дам раст кодтай. Иу фӕццӕгӕн ӕхсӕзӕм ӕвдӕм къласы куы уыдтӕн, ӕмӕ мӕ фыд мӕм иу хатт фӕдзырдта, мӕ афтӕ хъӕбул, ендом хъуамӕ дӕ хотыл хъуыды кӕнай, куыд уже дам сӕрдын борыс фӕхистӕр дӕр дам дӕ, мӕ мӕ хотӕ Аза ӕмӕ Ларисӕ мӕ мӕ хистӕртӕ уыдысты. Фӕлӕ дам дӕ лӕппу дӕ, мӕ дам сыл хъуамӕ хъуыды кӕнай. Абон дӕр мӕ сӕрды хъӕвӕнч висы ӕгъдаудзинӕдтӕ. Фӕлӕ ма йӕ диссаг кӕй уыди, мӕсти мӕхӕдӕг куы сыстыр дӕн, бинонтӕ куы ркодтон, хъӕбултӕ куы фӕзындысты, уӕд мын фенчондӕр и. Мӕ зӕгъон сӕмӕн. Мӕ мад мӕ мӕ фыд ма удгас уыдысты, мӕ рдӕбон дӕр ӕй куыд загътон, педагогтӕ уыдысты. Мӕ ӕз улӕфтӕн, мӕ уадум та иу ма дӕ уроктӕ мын равдис, ма мын афтӕ, мӕ мӕнӕ ӕнцондӕр уыди, уӕдӕ куыд уыди, фӕлӕ хе нужи хъӕбултӕ дӕр фестырдӕр сты, хе хъыгаг, нӕ хъыгаг, иу бинонтӕ мын уыдонимӕ фӕхицӕн дӕн, иннӕтимӕ дӕр. Фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн абон дӕр мӕ ахаст мӕ кӕстӕртӕм у хӕви, хъуамӕ дӕ сордовтӕ саразай, цы фӕнды, уыдон хӕс фӕндагыл хъуамӕ ныллӕууой, ӕрмӕст сын ды та куыд хистӕровтӕн барын кӕн, мӕнӕ хос фӕндаг дзӕбӕх нӕу, мӕнӕ хос фӕндагыл дӕ тыхтӕ хорз кӕн, ӕмӕ дӕ мад мӕ дӕ фыды зӕрдыл куыд ӕрвджысты сӕрбӕрзонд. Игорь, фӕсивӕды загъдау фарст аипп ма уӕд, фӕлӕ дӕм адӕймаг куы бакӕса, уӕд диктаг бакастмӕ гӕсгӕ Зӕгъӕн ис, ацы нӕлгоймаг йӕ къухмӕ никуыдӕр бел райста, никуыдӕр фӕрӕт, никуыдӕр дзӕбугӕй зӕгӕл бакъуырдта, ӕмӕ уӕд уый ӕцӕг афтӕ уыди ӕви дӕ чысылӕй фӕстӕмӕ ӕрмӕстдӕр лӕууыс сценӕйыл ӕмӕ зарыс? Нӕ ӕртӕккӕ зӕгъдзынӕн. Мын ӕрдӕбон куыд загъдӕуыди, футбол дӕр хъазыдтӕн. Уӕд уыди Юго-Остинская автономная область, мӕ йӕ къорды дӕр уыдтӕн. Афтӕ ӕмбӕлдис, цӕмӕй лӕппу футбол дӕр хъаза, спорты дӕр уа, аивады дӕр уа. Фӕлӕ никуы мӕ ферох уыдзӕнис, мӕ фыдӕлтӕ росӕвгӕсты Руставӕй. Мӕ уӕд Рустам автобус цыдис райсом авдырдӕгыл, мӕ мӕ та фынӕй цыдис, ӕй саботмӕ хуысӕвон. Фӕлӕ мӕ сыхъал кодтой, мӕ уарзтӕн ум нын иу гыццыл хӕдзар уыди, иу гыццыл бынат уыдис. Мӕ мӕ фыд радта бари, мӕ уарздыстӕм дыууӕ, мӕ къахтам. Зонӕй зӕхх куыд къахгӕ у бари, сафонӕй кӕдӕй скъахын хъӕуы, бӕлӕстӕ куыд сажын хъӕуы дӕр зонын. Сте куы фӕхистӕр дӕн, иу вӕццӕгӕн фарастӕм класс, сестӕм класс афтӕ уӕд, мӕ фыд ахуыргӕнӕг уыдис. Афтӕ куы зӕгъон, хӕдзары мӕнӕ ӕз дӕр та бакуыста, сварка скодта, кӕнӕ уыдӕттӕ нӕ зыдта. Мӕ нымадта ахуыргӕнӕг уый нӕдӕр хъӕуы. Мӕ мӕ мад афтӕ касти, мӕ ӕз дӕр уый хохылосӕджын, фӕлӕ мӕ мӕ цымыдис касти, цӕмӕй сахуыр уыдаин радиоӕмбырд кӕнын. Мӕ ам Цхинвалы уыдис, ДТС-ӕй хуыдтой хевӕд. Ныртӕккӕ дӕр уӕвы. Нырмӕ дӕр ис. Мӕ уырдӕм кружокмӕ сыдтӕн, радиокружокмӕ мӕ сахуыр дӕн, ӕфсӕйнагимӕ кусын хъуыд паяльник ӕви сахуыр дӕн. Зӕгӕл курын дӕр зыдтон, къахын дӕр зыдтон. Мӕ мӕ мад афтӕ, ха, лӕппу, дам, хъуамӕ расой инженер. Афтӕмӕй аккордеоныл дӕр сагътон. Мӕ разы инженер, инженер, мӕ мӕ арвыстой скъолайы фӕстӕ горно-металлургический институт Зӕджы хъӕуы. Уым ахуыр кодтон, фӕлӕ ахуыр кодтон, куы йӕ фӕдӕн, уӕддӕр мӕ сӕрдыл куыдӕр бастуди аивадимӕ. Уымӕй уӕлдай ма зӕгъджынӕн, мӕ мын абон хуызӕн ахаст мын ис сӕрдмӕ, уый мидӕг мӕ фыд ма хӕд сӕ мидӕг райста, уый загъта, хъӕбул хъуамӕ ӕфсады дӕр фӕуай. Институтӕй мын уыдис звание лейтенант, куыд кафедра, уыди военный кафедра. Фӕдӕн хъуамӕ ӕфсады дӕр уой, мӕ дыууӕ азы ӕфсады дӕр. Фӕдӕн куыд ӕмбӕлы, афтӕ танкистӕй. Джӕбӕх федтон ӕй, танк дӕр шу базыдтон ӕй. Абон дӕр ма мысын байдӕн, искуы танкыл куы рбадин, Уый кӕм уыди? Уый уыдис, мӕнӕ херын ӕфсӕдтӕ кӕм лӕмч, НАТО-йы ӕфсӕдтӕ гуырджы рдыгӕй, хӕуым. Ӕмӕ йӕ диссаг хӕйы мидӕг уыди мӕм ӕфсадмӕ куы сыдтӕн. Уӕд мӕ мад босыдис, уӕд военкоматы хистӕр уыди Мӕхъиты Гурам. Мӕ йын афтӕ, хосы лӕппуйы мадам дарддӕр акӕнут, дарддӕр. Мӕ йын Гурам афтӕ, Козиан, Ефим ме мбал у. Мӕ дам ын ӕз йӕ иунӕг хъӕбулы куыд хъомыл кӕнын. Нӕ, нӕ, дарддӕр дам ӕй акӕнут, мӕ дам ӕз бомбарджини. Мӕ тынг раст уыди, мӕ мад уыди тынг раст. Уымӕ мӕ ввахс уыдтӕн хам, ӕмӕ нӕ дивизия чи уыдис, уый уыдис показательная дивизия. Йӕ дисциплина уыди бынтон бӕрзонд. Стӕй ма мӕ иу аз фӕстӕ старшинайы сӕвӕрдтой, ротӕйы старшинайы. Мӕ ӕввахс уыди хатӕнӕй, уӕлдӕф дӕр нӕхи мӕ мӕ бон ӕрбасӕвын нӕ уыдис. Мӕ вӕццӕгӕн ивӕди козианы ныхӕстӕр хъуыды куы дарддӕр куы уыдаин, иу хатт сразы уыдаин хӕви мӕ дарддӕр хӕзарӕй, мӕскӕдӕрӕй ма кӕн, ӕмӕ дӕ дыууӕ аз джӕбӕх арвит. Мӕ хонтӕ ввахс уыдтӕн, фӕлӕ уӕддӕр херындӕрӕй хъуыды кӕнын, куы ссыдтӕн ӕфсадмӕ. Мӕ сӕр уыдис фӕрдуисы хъуыдытӕ. Нӕмӕнгӕй хъуамӕ отпуск ӕрцӕуын, отпуск лӕвӕрдтой уӕд служит ӕфсады рӕнхъытӕ чи суи дзӕбӕх куы кӕна, уӕд. Нӕмӕнгӕй хевӕд коммунистон партия уыдис иунӕг ӕмӕ сӕмӕй сӕрды дын ӕнтыстытӕ уӕвид хъуамӕ уый рӕнхъыты уыйсы партия. Мӕ мӕхицӕн загътон, что хъуамӕ партиямӕ дӕр бахизон. Сте фыццагӕй дӕр та мӕ хъуыды уыдис, ӕфсадмӕ куы ссыдтӕн, уӕд зӕнхъомӕ мын мӕ мадмӕ мӕ фыдмӕ ӕрӕрвитой фыстӕг, уӕд хуыди благодарственное письмо, кӕй схъомыл кодтой, ахӕм. Мӕ мын уый дӕр бантыстис. Сте ма джийы хъуыддаг нӕ фӕкодта, загътой мын афтӕ, кӕсы лӕппу, дам, ӕфсад уыди, мӕ дам, гауптвахты нӕ бадти. Уый, дам, раст, ӕмӕ джӕви дӕр уыди, иу къуыри бӕрц гауптвахты дӕр абадтӕн, тынг дзӕбӕх. Уӕдӕ кӕм вӕййын байдагъ раст па дисциплинӕ, на алчидӕр раст. Зундамонӕг. Уӕдӕ, уӕдӕ. Фӕлӕ уӕддӕр куы рыздӕхтӕн, рдӕбондӕрӕй куыд загътон, старшина уыдтӕн, мӕ институт фӕстӕ та мын радтой уже лейтенант. Институты та стӕн лейтенант, фӕлӕ уыдон та уже танк нӕ уыди, фӕлӕ уыди РВСН, ракетные войска стратегического назначения. Хӕусы хабӕрттӕ мӕныл ӕрцыди, мӕн ӕрдӕбон куыд загътат, мӕнӕ дам бакӕс, мӕнӕ дам нӕдӕр лопаткӕйыл куыста, мӕнӕ дам фӕрӕтӕй куыста, алцыдӕр уыдис, алцыдӕр бахъуыди. Уымӕ мӕм афтӕ кӕсы, мӕ ирон лӕппуйыл алцыдӕр фидауы, фӕлӕ фыццагдӕр хъуамӕ уа ӕгъдау, фыццагӕй дӕр. Ӕмӕ та ногӕй рыздӕхӕм шансонмӕ. Зындгонд популярон шансонӕй бафарстой, зӕгъгӕ, кӕй зӕгъис мӕнӕ фыццаг фондз дунеон шансон ӕххӕстгӕнджыты, ӕмӕ сын уый ахӕм дзуапп радта: Ӕз, дам, зонын ӕрмӕстдӕр иу шансоне, дӕхӕдӕг дӕр йӕ кой ракодтай, Шарль Азнавур, а йӕ ӕнӕмӕлгӕ уарзтӕн, дам, ӕмбал нӕй. Ӕмӕ уӕд ды та дунейы шансон афтӕ цъус уӕрӕхдӕрӕй. Зӕгъджынӕн афтӕ Шарль Азнавур уый нӕмӕнгӕй. Нӕмӕнгӕй. Мӕнӕ херын Уӕрӕсе чи ис? Уӕрӕсе шансон сӕгайтӕ тынг размӕ ссыд у херын. Мӕджы ис сӕрбӕрзонд дӕн, мӕхӕдӕг дӕр сӕ вохсмӕ кӕй зонын, Михаил Шуфутинский, Александр Новиков, Люба Успенская, ноджы ма ввахс зыдтон, тынг ӕввахс ӕмбал мын уыдис, Вилли Токарев. Кӕддӕр мӕ фӕндыдис ма уырдӕм дӕр ссыдаид, куыддӕр афтӕ рӕзти мӕ нӕ рауадис ӕмӕ равдыстаиккам концерт, иумиаг концерттӕ нӕ бирӕ уыди, фӕлӕ тынг мӕ фӕндыдис, ӕмӕ Зӕджыхъӕуы дӕр уыдаид, мӕ Цхинвалы. Нӕ рацыди мӕ нал ис лӕг. Ӕз абон дӕр афтӕ зӕгъын, Вилли Токарев цы хуызӕн уыдис. Ӕрмӕст йӕ хуызы тыххӕй дӕр уыдис фенинаг. Заргӕ дӕр дзӕбӕх кодта, фӕлӕ ӕрмӕст йӕ хуызы тыххӕй дӕр уыди фенинаг. Стӕй размӕ дӕр бирӕты ракодта зарӕггӕнджытӕй. Тынг бирӕ. Ӕмӕ ма ноджы хӕуи зӕгъджынӕн, мӕнӕ ныры зын рӕстӕджы нӕ ахӕм хабӕрттӕ дунейы кӕй сӕвы. Мӕнӕ кӕй кой скодтон, уыдон патриотикон ӕгъдауӕй дӕр тынг зӕрдӕмӕ сӕуинаг сты. Сты сӕгӕй дӕр мӕнӕ советтон аивады хъӕбултӕ, сӕгӕй дӕр. Хин алкӕмӕн дӕр сӕ ис фадат, уымӕй уӕлдай алкӕмӕн дӕр сӕ ис уым хӕзӕрттӕ, фӕсарӕнты Америкӕйы дӕр. Фӕлӕ загътой афтӕ, мӕнӕ ам стӕм, мах стӕм уырыссӕгтӕ. Мӕ мамӕ иу лӕджы кой фӕнды скӕн, уый дӕр у шансонье. Ӕмӕ тус нӕ зоны, йӕ зарӕгӕй йӕ зонынч. Мӕ мӕм афтӕ кӕсы, хасиас хъуамӕ расафтӕ, ӕмӕ иумиагӕй концертам раттӕм. Бирӕтӕ фехъуыстой зарӕг «Не воюйте с русскими». Мӕ ныффыста Андрей Гуряев. Тынг ӕввахс ӕмбал мын у, ӕз ӕй хонын брат горец осетин. Мӕ ӕвӕццӕгӕн ас ӕрсӕвджын ис, мӕ иумӕ рацыдтӕм концерт. Уый дӕр мӕ зӕрдӕмӕ хӕуымӕй сӕу ӕмӕ у абон тынг хъӕуы, цӕмӕй зарджытӕ дӕр шансон кӕдон сты, мӕ ӕнӕ шансон дӕр. Цы направление ма сисӕм, хъуамӕ уа дӕ райгуырӕн бӕстӕимӕ баст. Хъуамӕ ӕвдисай, цы у Уырыс, цы у Ирыстон хӕуи. Мӕнӕ фӕсарӕнты-иу куы уыдтӕн, стыр бузныг мӕ зӕгъын фӕнды, уӕд мемӕ Юрмаламӕ чи ӕрцыди, Хуыгаты Олеся ӕмӕ Санахъоты Инал. Нӕ базырд иумиагӕй уыдис афтӕ, ӕмӕ мах куыд равдисӕм нӕхи, афтӕ зонджысты гас Ирыстон дӕр. Мӕ стыр бузныг Иналӕн дӕр, Олесяйӕн дӕр бантыстис нын гран-при рахастам уырдыгӕй. Стӕй фӕстӕ Германияйы дӕр уыдыстӕм, Швецийы дӕр. Ӕмӕ алкуы дӕр нӕ хъуыды фыццагӕй дӕр уыди хӕуи, дӕхи хъуамӕ равдисай ӕгъдауджынӕй. Йӕ диссаг ма хӕуи у мӕ у мах куы вдисӕм англисагау куы зарын, зарӕм англисаг, ирон адӕймагӕн англисагау ӕнцон у зарын, уымӕн ӕмӕ сӕ гласнитӕ чи сты, сӕ ӕргом буквӕтӕ уыдон ӕмхуызон зарӕн сӕ. Фӕлӕ уымӕй сӕ нӕ фӕдис кодтаиккам. Уырыссаг зарӕгӕй дӕр сӕ, фӕлӕ цӕмӕй нӕ аивад ирон аивадӕн йӕ хуыз равдыстаиккам, хӕуи тыххӕй нӕ хъуыди тыхсын. Мӕнӕн бантыстис, ӕвӕццӕгӕн. Уымӕн мӕ абон дӕр куы разурын байдайынц, уӕд зӕгъын байдайынц афтӕ. Мӕнӕ, дам, ас рӕстӕг дӕр ссабыр уыджени, мӕ та, дам, хъуамӕ Ирыстоны зарджытӕ фехъусӕм. Мӕ алкуы дӕр зоны стыр бузныг. Ерын ма мӕнӕ Донбассы схабар сӕ уырдыгӕй дӕр зоныс, мӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмбырд кӕнджыстӕм концерт, цӕмӕй уырдӕм Ирыстоны аивад аласӕм, мӕ фенын кӕнӕм. Де нтыстыты кой ракодтай, де сфӕлдыстады кой кӕнӕм, фӕлӕ уӕддӕр дӕхимӕ гӕсгӕ, кӕцы ӕнтыст нымайыс ӕппӕты бӕрзонддӕрыл? Ӕппӕты бӕрзонддӕр ӕнтыст мӕм афтӕ кӕсы мӕнӕн дӕр ӕмӕ алкӕмӕн дӕр сценӕмӕ чи рахизы. Хӕуи у сыбон хизы сценӕмӕ, сыбоны. Хӕуи сыбон дӕм шы хъусджытӕ ӕрбацыдысты, хӕуыдонӕн сӕ зӕрдӕ барухс кӕн. Уӕд, уӕд дын цыдӕр аргъ ис. Эн адӕймагӕн куы уа сгуыхт артисты ном, адӕмон артисты ном, мӕ куы рахиза мӕ залмӕ чи рбацыд, йӕ былтӕ куы ракуыр-бакуыр кӕна, гъе нӕ уинтӕстыл нымад нӕ. Фӕлӕ сӕрбӕрзонд дӕн, уымӕн мӕ Ирыстоны номӕй мӕнмӕ куы фӕдзырдтой, цӕмӕй хайад райсон Юрмалайы, уӕд мӕ фыццаг ныхас уыдис Юрмалайы президентӕн, нӕмӕнгӕй хъуамӕ Хуссар Ирыстонӕй. Мӕ мын загътой, хорошо. Мӕ сын афтӕ хорошо хъуыддаг нӕ фӕуыджынис. Гӕххӕтт ӕрвитут, официалон гӕххӕтт. Мӕ рарвыстой нӕ президенты номыл, уӕд Тыбылты Леонид уыдис. Рарвыстой уисы гӕххӕтт, абон дӕр ис уый музейы. Ӕмӕ химӕ дӕр ис, мӕджы фыст ис, цӕмӕй Хуссар Ирыстонӕй Тасойты Игоры рарвитой. Мӕ хӕвисы гӕххӕттимӕ ӕз уырдӕм, уӕд мӕхицӕн загътон: ӕндӕр гӕнӕн нӕй, ӕрмӕст хъуамӕ сӕрбӕрзондӕй раздӕхой фӕстӕмӕ. Хуыцауӕн бузныг, бантыстис. Ноджыдӕр ма зӕгъдзынӕн, мӕ цуры уыдысты Хуыгаты Олеся ӕмӕ Санахъоты Инал. Уым равдыстам хӕвисы зарӕг, кӕцы йӕ диссаг кӕй мидӕг уыди мӕ Европа мӕ Америкӕйы дӕр хуыздӕр зыдтой уыцы зарӕг, мӕ Ирыстоны дӕр базыдтой осетинка кӕсы хӕй. Стӕй ма уыдыстӕм ноджы Германийы, Франкфурт на Майне, уым та ссыдис фестиваль «Русская душа». Мӕ посол чи уыдис, Уӕрӕсе посол Германийы уый дӕр уым уыдис. Мӕ сӕрбӕрзонд цӕмӕй дӕн, уымӕн мӕ мӕ размӕ чи уыдысты, кадджын уазӕгӕй уымӕ уый уыдис Люба Успенская, Михаил Шуфутинский. Ӕмӕ скодтӕн, это 2017 год, уӕд таджы Тасойты Игорь уыди Хуссар Ирыстонӕй кадджын уазӕг. Сӕрбӕрзонд дӕн, сӕрбӕрзонд дӕн. Иу хабар ма джахӕм ӕрцыдис, ӕмӕ ай уыди телевизионон фестиваль. Ӕмӕ уым фӕсарӕнты алкӕцы минут дӕр сын нымад у хсайын фидын хъӕуы. Ӕмӕ мӕнӕн аскъуыддзаг кодтой 10 минуты, цӕмӕй сценӕйыл уон. Фӕлӕ иу ӕрдӕг сахат раздӕр мӕм иу дзӕбӕх лӕг ӕрбацыди, немыцаг. Мӕ уыди, кӕсы райгуырди мӕ схъомыл ис советон хицауады, мӕ стӕй Уӕрӕсе, фӕлӕ стӕй куыд немыцаг, афтӕ уырдӕм ацыди йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ. Ӕмӕ мӕ бафарста, ирӕттӕй дам исчи дунейон адӕм искӕдон дам газ дунейы зонынч. Мӕ мӕм афтӕ хъыг мӕм фӕкасти, афтӕ хъыг, фӕлӕ йын ӕз загътон зӕн, Hier ма хизӕн уыджен, имнӕ сценӕмӕ хъуамӕ хизон, нӕ? Мӕ зӕн уым байхъуыстон, мӕ херинды нӕ ам куы журон, уӕд рӕстӕг дӕр айвазджыстӕм, мӕ ныффӕстиат кӕнджынӕ сценӕ, фӕлӕ президент мӕ базыдтон мӕ зӕн, мӕ ӕххӕст мӕ выступление цъус ивынц. Залы уыди, ӕвӕццӕгӕн, иу 7000 зрителы. Тынг стыр зал уыди. Ӕмӕ ӕз байдыдтон мӕ выступление уымӕй мӕ зӕгъын, ӕз уын нӕмттӕ журджынӕн, мӕ кӕд зонут, кӕдӕй фехъуыстат, кӕд уын зонгӕ уой, уӕд ма иу загъд кӕнут. Мӕ сын ракой кодтон. Валерий Гергиев, Артур Таймазов, трехкратный олимпийский чемпион, Кучиев Юрий, Северный полюс мӕ, чи ацыдис. Первая в мире женщина-дирижер Вероника Дударова. Хевӕд уыцы рӕстӕг уыдис ӕмӕ мӕнӕ Олимпиада фӕуд кодта, мӕ маджы мах хъӕбысӕйхӕцджытӕ дӕр уыдис, мӕ уыдон кой дӕр ӕркодтон, Вероника Дживоевайы кой дӕр ӕркодтон. Херен Германия уыдтӕн мӕ сын Сталинмӕ, Мамсуровмӕ, Плиты Иссӕйы кой куы ркодтой, нӕ цъус афтӕ рӕсугъд нӕ ссыдис. Вот, стӕй сын Юрмалайы кой дӕр ӕркодтой, мӕнӕ уым рамбылдтой. Мӕм загъд кодтой тынг. Стӕй мӕхи дыууӕ зарӕг акодтон, куы раздӕхтӕн фӕстӕмӕ, хаслӕг мӕм ӕрбацыдис, профессор уыдис. Мӕ мӕ хатыртӕ куырдта. Ӕрмӕст мын афтӕ, ӕз дам фыццаг фенхъӕлдтон мӕ дам, ды кӕй нӕмттӕ журыс, уыдон дам Уырысӕй сты. Мӕ зӕн ирӕтты кой кодтон ӕз. Мыггӕгты кӕрӕттӕм гӕсгӕ. О, зӕн адон иуылдӕр сты ирӕттӕм. Нӕ зӕн ӕз адӕмӕй рашӕугӕ дӕн. Хадон дӕр зӕн ӕвис ирӕттӕ сты. Мӕ домӕ ӕви нӕ зыдтон, мӕ домӕ бахатыр кӕн. Мах там иуылдӕр ӕнхъӕлдтам хам, уыдон сты уырыссӕй рашӕугӕ, мӕ иуылдӕр сты уырыссӕгтӕ. Мӕ ма ес худгӕфтӕ базӕн ӕз мадӕн, эде войныты кой не ркодтон, нам Германийы стӕм мӕзӕн цъус рӕсугъд нӕ рашыдаид, фӕлӕ. Мӕ стемен ӕрбастис ноджыдӕр бынтон фестиваль иуылдӕр куы фӕци, мӕ специальный приз мӕхицӕн ӕрбахаста. Мӕ доми дадӕмӕн стыр салӕмттӕ радт. Сӕрбӕрзонд дӕн, ирон кӕй дӕн, гыццылӕй фӕстӕмӕ войӕ. Игорь, махӕн ирон адӕмӕн зарынмӕ гӕсгӕ нӕ миддунейы цӕргӕ кӕны. Бирӕ нӕм ис стъалытӕ, дзырд дӕр ыл нӕй, фӕлӕ ма рӕзгӕ фӕлтӕры хсӕн дӕр имӕн афтӕ йӕхи равдисын кӕй фӕнды, мӕнӕ нӕм ныртӕккӕ дӕр кӕсынц, уыдон ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ фаг концерттӕ нӕм лӕвӕрд цӕуы, мӕн афтӕ зӕгъӕм, афӕдзы дӕргъы, зӕгъӕм. Ӕви ма хӕуылдӕр бакусын хъӕуы, цӕмӕй ноджы раразмӕ уа ацы хъуыддаг, цӕмӕй популярондӕр кӕной, зарын кӕй фӕнды, зарӕггӕнӕг сценӕмӕ куы нӕ хиза, уӕд кӕм фӕлтӕрд кӕны хӕумӕ гӕсгӕ? Тынг разы дӕн, тынг разы дӕн, уымӕн мӕ концерттӕ нӕм хъуамӕ сӕуид фылдӕр. Ӕмӕ ноджы зӕгъджынӕн афтӕ, концерт куы сӕмбойда, уӕдчы кадджын артист куы вӕййы, адӕмон сгуыхт артист куы вӕййы, хъуамӕ нӕмӕнгӕй уисы концерты йемӕ уа кӕстӕр фӕлтӕр дӕр. Нӕмӕнгӕй. Уымӕн мӕ кӕстӕр скъолайы ахуыр кӕнынч, училищейы дӕр ӕй ахуыр кӕнынч, фӕлӕ иу сценӕйыл зынгӕ артистимӕ куы рахиза, уый у Хуыцауӕй лӕвӕрд. Уӕд цыма уӕлдӕр схизы. Уӕдӕ, уыны куыд кусы, уый чи залы хӕудонимӕ куыд архайы, уый нӕмӕнгӕй хъӕуы. Мӕнӕ сӕ сӕрӕнбон бирӕ проект чи сарӕзта зарӕг Ирыстоны хъӕбултӕн хӕуи, телевиденийӕн сымахӕн стыр бузныг, хайад чи кӕй райстат ӕви культурӕйы министрадӕн стыр бузныг. Ӕрмӕст ма мӕ иу гыццыл фӕндыди, чи рамбылдта, хӕудон дарддӕр акӕнын хъуыди Уырысы концерттӕм, цӕмӕй уым дӕр сӕ базыдтой, сӕ сӕрӕнбон бирӕ, фӕлӕ дарддӕр цӕмӕй ацӕуой, хъуамӕ фӕхатой гыццылӕй фӕстӕмӕ, ирӕттӕ кӕй сты, ӕмӕ дуне цӕмӕй рӕсугъддӕр уа йӕ нывы уитхӕджы Ирыстоны фӕд дӕр хъуамӕ уа ӕнӕмӕнгӕй. Ныр та мӕ фӕнды, цӕмӕй нын сдзуапп кӕнай мӕнӕ ног азы цы уӕлдай циндзинад скӕнут нӕ горӕты цӕрджытӕн ӕмӕ ма районты цӕрджытӕн, уый тыххӕй дӕр. Кӕй хъуыды уыди, стӕй ӕнцон у, афтӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъӕм, уыцы уазалы рацу-бацу кӕн нӕ горӕты иу микрорайонӕй иннӕмӕ, стӕй дзы куыннӕ вӕййы сабитӕ бирӕ, фӕлӕ уӕддӕр сӕ къух сӕ сӕ хӕдзӕрттӕм дӕр нал фӕхӕссы. Ӕмӕ зӕй мӕхӕдӕг мӕхи цӕстытӕй федтон, куы хъуамӕ ацыдаиккат дарддӕр, уӕд сабитӕ фӕстӕ кодтой кӕугӕ. Мӕнӕ хӕуи тыххӕй куыддӕр лӕмбынӕгдӕр. Херен росӕджы нофтӕмӕ мӕхицӕй ӕппӕлгӕ кӕнын, фӕлӕ Ма уый дӕр кӕмдӕр хорз у. Хъуыды уыди мӕн. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм рӕстӕджы мӕм уьщы хъуыды рцыдис, тыхст куы уыдыстӕм, уӕд. Мӕнӕ уырыссӕгтӕ куы зӕгъын байдайынц, нет худа без добра. Мӕ хъуыды ӕрцыдис, мӕнӕ пандемия куы байдыдта коронавирусы хевӕд. Сывӕллон саххосджын у, ахӕм ӕвзӕрдзинад кӕй фӕзынди, уымӕй уӕлдай йӕ зонгӕ дӕр нӕ кӕны. Сывӕллон уымӕ хъуамӕ хъаза, хъуамӕ цин кӕна. Афтӕ иу сосдӕр бон куысты бадтӕн, стӕй хӕдзармӕ дӕр цыдӕр рымысын хъӕуы, афтӕ цӕмӕй уымӕ мӕ сывӕллон куы бахудӕд, ныййарӕгӕн дӕр ӕхсызгон у. Сорт дарддӕр цӕуы. Низ байдауы, кӕддӕр фӕуыдженис. Фӕлӕ сывӕллонӕй хъуамӕ уымӕй бахъуыды кӕна ӕмӕ йӕ саби рӕстӕг кӕсуди дзӕбӕхӕй ӕрвыста. Ӕмӕ мӕ исы хъуыды рцыди микрорайонтӕм, цӕмӕй аласӕм Митын дадаймӕ Митын чызг. Ӕмӕ мӕ кусджытимӕ ӕрбадтыстӕм ӕмӕ сын афтӕ зӕгъын, Ошы горӕты райгуырдтӕн, ам схъомыл дӕн, скъола ам фӕдӕн, стӕй ацыдтӕн. Ӕмӕ херын фӕивта, гыццыл фестырдӕр ис. Ӕмӕ зӕн шы микрорайонтӕй кӕдон адӕм фылдӕр сӕры мӕ кӕм ӕнхъӕлмӕ кӕныс, мӕ курон мото мӕ дроздысты иу дӕсӕй дыууадӕсы. Мӕ самал кодтам афтӕ. Зын нын уыдис, ашы назбӕлас чи у, мах фӕндыди бӕрзонддӕр. Фӕлӕ горӕтастӕу уынгты сӕвынч кабелтӕ, кӕдонӕн сӕ бӕрзонд 4 метрмӕ ӕрдӕгӕй бӕрзонддӕр нӕма, ёлкаджын ӕстиндӕр, ёлка дӕр стырдӕр ластой. Сте стыр бузныг Хъотайты Сӕрмӕтӕн ӕмӕ Икъаты Миленайӕн. Ӕз сын загътон, зӕгъын, дӕвджынӕн митын дада, ды та митын чызг, мӕ басӕттӕ кӕнут ас дзӕбӕх. Дыууӕ дӕр нӕм уыдысты уалдзӕготы нӕ студийы. Ӕмӕ тынг дзӕбӕхӕй сарӕзтам. Мӕхи сӕстысыгтӕ дӕр-иу фӕцыдысты, ӕз-иу сабиты афтӕ цингӕнгӕ куы федтон хӕви. Хорз у уый, хорз нӕ у, тынг дзӕбӕх, тынг дзӕбӕх. Ӕрмӕст дзы уыдис иу зындзинадӕй не схонджынӕн, фӕлӕ афтӕ ӕндӕр гӕнӕн дзы нӕй. Уымӕн мӕ гыццыл хъӕбул басӕттӕ кодта йе мдзӕвгӕнӕ, мӕ журы. Мӕ йӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ сос доргъдӕр уа, мӕ рӕсугъддӕр рожура, йӕ садджындӕр у, фӕлӕ иннӕ хъӕбултӕм хъӕлмӕ кӕсын чо. Ӕмӕ Моценстеры мысыдыстӕм, цӕмӕй иуӕй-иу хатт-иу мит нӕ уыдис йӕ райдианы. Ӕмӕ специальный гирляндатӕ ӕрымысыдысты ӕмӕ уыдонӕй хъазыдысты, фӕкафыдысты, фӕзардысты. Стӕй дӕр куы федтон, мӕнӕ куыд нӕ загъта, что сӕстысыгтӕджы уыди нӕ. Вот зӕгъдзынӕн афтӕ, ахӕм сӕстысыгтӕ, уӕд фӕлтау сӕй нӕ фӕлтау хъыг сӕстысыгтӕ. Йӕ диссаг хӕй мидӕг уыдис ӕмӕ-иу куы фӕсӕсыстӕм, уӕд-иу сӕстысыгтӕ уыди. Мӕ-иу куы рбасӕсыдыстӕм, то-иу нӕ иу километр раздӕр ӕмбӕлдысты-иу, мӕ-иу немӕ лӕгъдысты. Йе машинӕ тынг нӕ сыди, музыкӕ сагъта. Мӕ-иу рӕсугъдӕй тынг дзӕбӕхӕй сӕмбӕлдыстӕм. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ирнӕ иннӕ хӕттыты куы аразӕм, мӕн афтӕ фӕнды, цӕмӕй хай баззайа куыд дзӕбӕх хъуыддаг, афтӕ алы ног азы дӕр. Ӕмӕ ӕрбацыдыстӕм афтӕ иннӕздӕм иу махмӕ дӕр, ӕрбацӕут махмӕ дӕр, иу ӕрбацӕутмӕ. Ӕвӕццӕгӕн, фӕфылдӕр кӕндзыстӕм исы микрорайонтӕ. Шинӕн загъды ноджы ма ахӕм хъуыдытимӕ дӕм ӕрбацыд, мӕ нӕй гӕнӕн мӕ дам нӕм хъӕутӕн дӕр ӕрбацӕуӕд. Ахасиаз нӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты Рустауы дӕр, Дменисы дӕр. Ныхас сын радтон басӕуджысты. Уымӕ ӕвӕццӕгӕн, Херы мах-мафтӕ кӕсын байдам, ӕмӕ мын абон рӕстӕг хъӕуы ныллӕуди, фӕлӕ бынтон тагъд сдӕр 6 мӕй рӕстӕджимӕ та ног аз. Мӕ афтӕ мӕм кӕсы, мӕ басӕттӕ кӕнджыстӕм, иу митын дады къорд нӕ, фӕлӕ иу дыууӕ ӕртӕйы. Цӕмӕй, ӕвӕццӕгӕн, хъӕуты дӕр сӕм ӕмбӕлы уис хорздзинад, уым дӕр нӕхи хъӕбултӕ сты. Гъемӕ уын ноджыдӕр бантысӕт ӕмӕ ӕппӕт Ирыстоныл та алы бӕрӕгбон дӕр дзӕбӕхӕй цы цӕуа, уӕд сӕ амондӕд. Стыр бузныг. Мӕнӕ абон цы Тасойты Игорь дӕн, уый тыххӕй стыр бузныг зӕгъдзынӕн кӕмӕн? Ирыстонӕн. Концерт куы фӕвӕййын байдауы, уӕд ӕрбосӕнчмӕ бузныг зонч, мӕнӕн зынаргъ у уый. Ӕмӕ сын ӕз зӕгъын байдауын афтӕ. Ӕз зӕгъын бузныг Стыр Хуыцауӕн ӕмӕ мӕ ныййарджытӕн. Ӕз дӕн зивӕггӕнӕг. Уыдон мӕ сфӕлдыстой, уыдон мӕ сахуыр кодтой, уыдон мын басамыдтой ӕмӕ мӕнӕ куы вӕййын байдауы, звание сгуыхт артист, адӕмон артист ноджыдӕр ма зӕгъдзынӕн. Мӕнӕн ис иу звание. Кӕсы мын радтой мӕ мадмӕ мӕ фыд, Виу Игорь, мӕ мӕ фыдӕлтӕ та ныууагътой, мӕ фыдӕл йӕ ном ныууагъта Тасо. Хӕудон нӕй гӕнӕн худинаг кӕнын. Мӕ кӕд Хуыцауы фӕрцы мын бантыса мӕ сӕ сӕрбӕрзонд кӕнон, уӕд сын зӕгъдзынӕн, о, куыддӕр стыр Хуыцауӕн бузныг мӕ мӕ ныййарджытӕ. Ӕвӕццӕгӕн афтӕ. Ӕмӕ мӕ Ирыстон адӕмӕн у мӕ иу ӕвзагыл дзурӕм, иу ӕгъдауыл хӕст стӕм. Ӕмӕ мӕ мадӕмӕн зӕгъын фӕнды хӕуи, алкуыдӕр сӕрбӕрзонд ӕм хӕуымӕй, нӕ рӕсугъд ирон фынгыл цы зӕгъын байдӕм, хӕуи сорты хӕст кӕнӕм. Ӕмӕ нӕ абоны фембӕлды сӕйрагдӕр фарст дӕ бӕллиц, дӕ фӕндиӕгтӕ ныридӕгӕн. Ирыстоны зӕххыл стӕм, ирӕттӕ стӕм, ирон хъуыддагыл хӕст стӕм, ӕмӕ нын уис ӕнтыстытӕ уӕд фӕсарӕнты. Цӕмӕй йӕ зоной, мӕнӕ кӕддӕр алантӕ уыдысты нӕ, фӕлӕ абон дӕр Ирыстон тыхджынмӕ алкӕцы хъуыддаг дӕр, хорз хъуыддаг дӕр размӕ кӕй у, ӕви уымӕ мӕнӕм ис спорты дӕр размӕ адӕм, аивады дӕр, алы. Къабазы дӕр. Къабазы дӕр нӕм ис уисы дзӕбӕх адӕм, кӕдон хӕст сты хорз хъуыддагыл, мӕ Ирыстоны тырыса тынг бӕрзонддӕр уынджы. Ӕмӕ дӕ фӕндтӕ ӕххӕст кӕнӕд, ноджыдӕр дын ӕнтыстытӕ уӕд де сфӕлдыстады, дӕ архайды дӕр дӕ куысты, ӕмӕ дын нӕ исӕн къорды номӕй та зӕгъын стыр бузныг, рӕстӕг кӕй ссардтай ӕмӕ нӕм кӕй фӕуазӕг дӕ, уый тыххӕй. Стыр бузныг, кӕй мӕм фӕзырдтат, уымӕн мӕ уымӕн ис тынг стыр аргъ, тынг кадджын хъуыддаг у, цӕмӕй расой ӕмӕ дӕ адӕм феной дӕ, мӕ кӕд мын ӕнтыса, цӕмӕй мӕ фӕрсы адӕм дӕр сӕ бӕрзонд дойы, уӕд ноджыдӕр хуыцауӕн бузныг зӕгъдзынӕн. Мах та ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм ног зарджытӕм, ног композицитӕм. Уавӕрӕй спайдагӕнгӕ мӕ фӕнды зӕгъын хӕуи. Ӕз хъуыды кӕнын афтӕ, ӕмӕ мӕнӕ иннӕ мӕй у июны мӕй. Ӕмӕ фӕнды мӕ, цӕмӕй мӕхи концерт саразон. Ӕмӕ йӕ ном хуындженис «Я тебя прошу, дӕхи мӕршу». Нӕуӕг зарӕг Джоджени кӕсы хуыйны афтӕ «Я тебя прошу, дӕхи мӕршу». Зӕгъон ӕй, цӕмӕн мӕм ахӕм хъуыды. Мӕнмӕ гӕсгӕ, рӕзгӕ фӕлтӕр мӕнӕ ныртӕккӕ дӕр райдыдтой зарын. Нымайӕ ничи фехъуыста. Фесту Уӕддӕр. Хъуыддаг уыдис афтӕ, ӕмӕ мын ӕххуысы азы райдианы уыдтӕн, фӕдзырдтой мӕ, фӕхуыдтой мӕ иу дзӕбӕх хабары тыххӕй Мӕскуыйы. Ӕмӕ иу зонгӕ мын ис, кӕцы органты кусы спецслужбӕйы, мӕ инӕлар у. Фӕлӕ йын уыди юбилей, ӕмӕ рагӕй зонгӕ стӕм. Мӕ сдӕр йӕ бинойнаг чи уыди, Ира, уый гыццыл сдӕр рост нӕ бачарызта. Мӕ мой божди мӕ ӕмбарын кӕны, мӕ мӕ фӕджырдта: Игорь, а как, говорит, у вас, как, говорит, ты обычно говоришь? Дӕхи мӕрсмӕ. Ира, я тебя прошу, дӕхи мӕрсу. Мӕ хӕйсы хъуыддагыл иу ӕртӕ боны фӕстӕ уыцы зарӕг фыст ӕрцыдис. Мӕ концерт дӕр хуынджын ис афтӕ. Ӕнӕрхъӕцӕй йӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм. Стыр бузныг. Нӕ рады фембӕлдмӕ, Игорь. Стыр бузныг. Нӕ лӕвӕрд дарддӕр кӕнӕм. Истори у мӕрдты, удыгӕсты ӕмӕ чи нӕма райгуырд, уыдоны чи иу кӕны, ахӕм ӕмбарынад. Истори нывӕндынц сылгоймӕгтӕ, адӕмы мысынады та цӕмӕдӕр гӕсгӕ баззайынц нӕлгоймӕгтӕ. Истори се уӕхсчытыл рахӕссын бантысы ӕрмӕстдӕр тыхджындӕртӕн. Ӕдых, лӕмӕгъ чи у, уыдоны та ассуны ӕмӕ сӕ йӕ быны фӕкӕны. Ацы ӕмбарынӕдтӕ, ацы хъуыдытӕ алы ӕмӕ алы рӕстӕджыты хуымӕтӕг адӕм кӕм загътаиккой, фӕлӕ куыдфӕнды ма уа, уӕддӕр историон зонӕдты кандидат, этнограф Хъуылымбегты Робертӕн историмӕ ис йӕхи сӕрмагонд цӕстӕнгас. Бакӕсӕм ӕм. Нӕ лӕвӕрд дарддӕр кӕнӕм рубрикӕ «Ивгъуыдмӕ балцӕй». 1908 аз. Январы мӕйы Хуссар Ирыстоны, куыд ӕппӕт Советон Цӕдисы дӕр куы ничи уыдис Олимпиадӕйы тыххӕй. Мӕскуыйы хъуамӕ уагъд ӕрцыдаид Олимпиадӕ, фыццаг хатт Советон Цӕдисы исты ахсджиаг хабар уыдис, зӕгъын хъӕуы, кӕд фӕкъуылымпи фӕстагмӕ тыххӕй мӕ аз раздӕр бакодтой Афганистанмӕ ӕфсадмӕ, Америкӕмӕ йӕ хъузонтӕ не рцыдысты Олимпиадӕмӕ. Фӕлӕ ма бӕрӕг нӕ уыдис уыцы хъуыддагмӕ. Адӕм стыр цымыдисимӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты ацы стыр ахсджиаг сау кӕрсӕджын советон хицауады. Нӕ уый хъӕудзӕхӕн ӕмӕ Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕн уӕлдай нӕ уыдис Олимпиадӕ. Уый тыххӕй мӕ фыццаг хатт Хуссар Ирыстоны минӕвар уым райста хайад 1952 азы Хельсинкийы куыд уагъд цыппӕрдӕсӕм Олимпиадӕ, уый уыдис рог атлетикы архайӕг Александр Мамонов, цхинвайлаг лӕппу. Уый фӕстӕ бирӕ хатт Хуссар Ирыстоны ацӕугӕ лӕппутӕ хайад истой Олимпиадӕты, фылдӕр уыдысты хъӕбысӕйхӕцджытӕ. Уыдон ӕмӕ Хъуылаты Барис, Бестауты Алымбег, стӕй ма уый фӕстӕ Тедеты Елхъан, ма уый фӕстӕ уӕхӕдӕг ӕзунд 1908 азы фӕстӕ бирӕ хатт Олимпиадӕты истой хайад Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕ, ма иу хорзӕхджын хорзӕхтимӕ ссыдысты, ма бирӕ хатт арӕх систы Олимпиадӕйы уӕлахиздзаутӕ. Афтӕ иумиагӕй куы райсӕм, уӕд Хуссар Ирыстоны чи ацыдис ацӕугӕ спортсментӕ, уыдон куы банымайӕм, сӕ нымӕц уӕд ӕвӕццӕгӕн ахӕм хицауад ахӕм адӕм нӕ уыдис, уыдон сацыдысты ӕви афтӕ астӕуккаг нымадмӕ гӕсгӕ, сӕ адӕм чи сӕрын, сӕ нымадмӕ гӕсгӕ, афтӕ куы банымайӕм, уӕд. Ӕссӕдз, ома 1901 азы дуканитӕм лӕвӕрд ӕрцыдысты ног чингуытӕ, уыдон нымӕцы Джусойты Нафийы роман «Эпопея Сырдоны сӕссыгтӕ» ӕмӕ Наниты Асиатӕн та «Уды фарн». Уыдон тынг цымыдис равзӕрын кодтой чиныгкӕсджытӕн, фӕлӕ зӕгъын хъӕуы, Нафи роман равзарын кодта ӕндӕр-мӕндӕр хъуыдытӕ, разынди хахуыргӕнджытӕ, йӕ ныхмӕ растысты шалдӕр фарста мидӕг, уымӕ фыццагдӕр иу тыххӕй ма, дам, Сырдоны равдыста йӕ фӕлгонц канон куыд уыдис, уымӕ гӕсгӕ нӕ, фӕлӕ йӕхимӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ мын зӕгъут, кӕм сты уыцы хахуыргӕнджытӕ, абон Нафи дӕр ис, йӕ ном дӕр баззади, фӕлӕ чи азымджын кодта, чи хахуыртӕ фыста, уыдон сӕ кой дӕр абон нӕй. Стӕй ма зӕгъын хъӕуы, уыщас Хуссар Ирыстоны типограф равдыста хорз хъӕппӕрис, уыщасты-иу тынг ӕстӕмыдис дзӕбӕх чиныг, адӕм тынг кастысты чингуытӕ, абонау телефонты мидӕг ныгъуылд нӕ уыдысты. Мӕ тынг зын ссарӕн уыдис ахӕм популярон чингуытӕ. Мӕ нӕхи типограф байдта уарзын ахӕм арӕх адӕм кӕй агуырдтой, ӕртӕ мушкетер Айвенго, графиня де Монсоро, мӕ сӕ рвыста Хуссар Ирыстоны ӕддӕмӕ. Мӕ сӕ уым байкодтой, мӕ хорз ӕфтиӕгтӕ истой. 1901 азы ма нысан кодтой 110 азы фӕтӕг Ленины райгуырдыл. Иу хӕларыстон дӕр мӕндӕр бӕрӕгбонтӕ, зӕгъгӕ, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны рацыди чиныг, историк Цхуырбаты Иваны чиныг, кӕцы хуынди «Ленин ӕмӕ Ирыстон». Уый ма гастролты ацыди Сыбырмӕ, Хуссар Ирыстоны паддзахадон ансамбль «Симд» хонынчӕуи, гастролты уыдон дӕр уыдысты Ленины райгуырды охыл. Фыццаг концерт радтой Свердловскы. Марты мӕйы Хуссар Ирыстоны горӕт Цхинвалы уагътой ерыстӕ уӕгъдибар хӕстӕй, хъӕбысӕйхӕстӕй. Уым хайад райстой ӕппӕт Гуырдзыстонӕй командӕтӕ. Уыдон нымӕцы Хуссар Ирыстон дӕр куыд хайад райста. Иу дысты 250 спортсмены. Ӕндӕр мӕндӕр уӕзы категориты архайдтой. Йӕхи уӕзы категорийы фыццаг бынат бацахста чемпион сси, Гуырдзыстоны чемпион, фӕндзӕм скъола ахуыргӕнинаг Кокойты Эдуард. Уый рахызтис авд хатты гауызмӕ, мӕ уыдонӕй ӕхсӕз хатт рамбылдта сыгъдӕгӕй, мӕ иу хӕст та рамбылдта, хъӕбысӕйхӕст рамбылдта очкотӕм гӕсгӕ. Йӕд ма ноджы бронзӕйы хорзӕх райста Хуыгаты Васил дӕр, уый дӕр хъӕбысӕйхӕссӕг йӕхи уӕзы категорийы. Марты мӕй Хуссар Ирыстоны уагъд ӕрцыдысты радон ӕвзӕрстытӕ. Уыдон уыдысты ӕндӕр ӕмвӕзадыл. Сӕйраг ӕвзӕрстытӕ уыдысты Уӕлдӕр Советмӕ, Гуырдзыстоны Советмӕ, Советон Цӕдисы Советмӕ. Уым та уыдысты Хуссар Ирыстоны ӕмвӕзадыл. Ӕрмӕст облы хӕс куы нӕ, фӕлӕ ма уыдысты районты дӕр уыдис, хъӕуты дӕр, горӕтты дӕр уыдис сӕхи депутаттӕ, ӕмӕ уыдон дӕр ӕвзӕрстой сӕ бон. Июлимӕ равзӕрстой 1 000 бӕрц депутат, ахӕм бирӕ уыдысты июлимӕ Ирыстоны, уыдонӕн тынг цымыдисон хъуыддаг уыдис, ӕмӕ сердӕг уыдысты сылгоймӕгтӕ. Ӕвзарӕн фадгуытӕй бакодтой райсом 6 сахатыл, ӕмӕ стӕй сӕхгӕдтой изӕры 10 сахатыл. Абон та сӕ кӕнынц райсом 8 сахатыл, вӕчкӕн ерын адӕм уарзынц фылдӕр фынӕй кӕнын. Ӕз аз ма ноджы иу хорз дзинад ӕрцыдис, ӕнтӕсдзинад равдыста Хуссар Ирыстон йӕхӕдӕг иумиагӕй. Аз раздӕр хатдзӕгтӕм гӕсгӕ Хуссар Ирыстон лӕвӕрд ӕрцыдис афтӕ схуынгӕ Ссӕугӕ сырх тырыса, ома переходящее красное знамя. Цытджын ӕгъдауӕй радтой Санахъоты Феликсӕн, уыдис Хуссар Ирыстоны къухдариуӕгад, радта тырыса Гуырдзыстоны хицау Джумбер Патиашвили, стыр мадзал уыдис, ауагътой йӕ театры церемонимӕ, радта афтӕ кадмӕ ӕгъдауӕй йӕ къухмӕ. Уый тыххӕй ма ивгъуыд азы, ома 1979 азы хорз ӕнтыстытӕ уыдис Хуссар Ирыстоны экономикӕйы, сӕудӕджерады, культурӕйы фадгуыты. Мӕ размӕ рацыдис ӕппӕт Гуырдзыстоны ерысты мидӕг. Ӕз бон ба хорзӕхджын ссыдысты ӕндӕр мӕндӕр адӕймӕгтӕ, кӕдон хайбавӕрд скодтой уӕлахиздзинадӕн. Хъугдуцджытӕ, трактористтӕ, культурӕйы фадыгы кусджытӕ ӕмӕ афтӕ ӕндӕртӕ. Фӕлӕ ӕрмӕст иумиагӕй нӕ хорзӕхджын кодтой уыщас Ирыстоны уыдиджы хицӕн адӕймӕгтӕ, кӕдон бахаудысты пресса, газетты фӕрстыл, уыдон нымӕцы хъайтары ном Герой соцтруда радтой Хуссар Ирыстоны ссӕугӕ Цхуырбаты Григорийӕн, кӕцы уыдис хӕдтӕхӕгскъӕрӕг, граждайнаг хӕдтӕхӕгскъӕрӕг. 33 азы фӕкуыста Узбекистаны, мӕ йын хорз ӕнтыстытӕ уыдис йӕ куыстӕн, мӕ радтой фӕллойады хъайтары хорзӕхмӕ орден Ленина дӕр йемӕ. Уый уыдис Цхинвалы ссӕугӕ, Ам йӕ фыццаг ӕхсӕвтӕ куыд хӕдтӕхӕг, афтӕ сарӕзта мӕнӕ Цхинвалы уым Сталиниры хӕдтӕхджыты аэроклубы. Стӕй дарддӕр йӕ фӕсидтысты ӕфсадмӕ, хайад, хӕсты хайадисӕг уыдис, уый фӕстӕ ӕрыздӕхтис, дӕр мӕн дӕр бынӕттӕ куыста, ӕмӕ стӕй йӕ хъысмӕт арвыста, афӕндараст кодта, зӕгъгӕ, Узбекистанмӕ, чырын фӕкуыста 33 азы. Апрелы мӕйы Хуссар Ирыстоны фӕзынди ног лӕггады хуыз. Уыди гӕнӕн мӕнӕ горӕты паркӕй хонын сӕрдӕмӕ атезгъо кӕнын, афтӕ схуынгӕ фаэтоныл. Уый мӕнӕ бӕхуӕрдон, фӕлмӕн бӕхуӕрдон, сӕракӕмбӕрзт йӕ фӕстӕ, сӕмӕлыл къӕвда ма руара. Парчы мидӕг уыдис, мӕ хсӕ бафыстайс, мӕ дӕ бон дайс, мӕ сер кодтайс, айсы фаэтоныл паркы фӕлгӕтты. Нӕй бон та, уый нӕй бонты, фӕлӕ сабат хуыцаубон та уыди гӕнӕн ӕмӕ спайда кодтайс, зӕгъгӕ, чындзӕхсӕвы сиахс мӕ чындзы сбадын кӕн фаэтоныл мӕ акӕн горӕты уынгтыл чындзхӕсджытимӕ, дулгармонимӕ. Ахӕм лӕггад уыдис 1980 Хуссар Ирыстоны марты мӕйы. Апрелы мӕй театралон фӕзуаты боны сихорафон бадтысты куыд зӕгъинаг адӕм, хистӕр кары адӕм, фӕсивӕд рашубош кодтой, ныййарджытӕ сӕ сывӕллӕтты ракӕ-бакӕн кодтой. Мӕ тынг фӕдисыс, уырдӕм ӕрбалыгъдис ӕрыгон лӕппу спортивон дарӕсы мидӕг, мӕ риуыл фыст уыдис Тбилиси Цхинвал. Куы рлӕууыд, йӕ бафарстой, чи дӕ, чи дӕ, кӕцӕй дӕ, ай сӕрымӕцыдтӕ, цавӕр нахуыр хъуыддаг у, мӕ йӕхи раргом кодта, уыди Саратовӕй Анатолий Рыбаков, уый сарӕзта афтӕ тезгъо кодта, уырдыгӕй ралыгъдис, мӕ ӕрлыгъдис Гуырдзыстонмӕ, афтӕ арӕх уыдис ахӕм пробег, легкоатлетический кросс. Мӕ уый сарӕзта, зӕгъгӕ, мӕн олимпиадӕджынисмӕ, ӕвищетӕн, ӕвиохӕн, сӕмӕ банысан кӕной Советон Цӕдисы мидӕгӕй Хуссар Ирыстон дӕр ӕсы ахсджиаг хъуыддаг, ома Мӕскуыйы олимпиада ӕрсӕджынисӕ Стӕй фӕстӕм баулӕфыди мӕ та фӕстӕм алыгъдис Тбилисмӕ, Тбилисӕй алыгъдис Ереванмӕ, Ереванӕй алыгъдис Азербайджанмӕ. Стӕй фӕстӕ ӕвӕццӕгӕн сӕхимӕ дӕр ныччивӕд ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн олимпиада дӕр райдыдта, олимпиада райдыдта июлы кӕрон мӕ адӕрвӕтынис августы онг. Ӕссӕдзӕм май Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыдысты цытджын уазджытӕ, культурӕйы фадыгы архайджытӕ, Вахтанговы номыл театры артисттӕ, уыдон нӕм ӕрцыдысты афтӕ зынгӕ советон зынгӕ артисттӕ, куыд Василий Лановой, Юрий Яковлев, Людмила Максакова ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕртӕ. Уыдон фембӕлдысты театр уазджытимӕ, кино уарзджытимӕ, разырдтой сӕ куысты тыххӕй, разырдтой сӕ киноты хайад истой, куыд ссыдис киноист. Мӕ тынг цымыдисимӕ сыл сӕмбӕлдысты Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕ. Ӕвӕццӕгӕн, Василий Лановой алчидӕр зоны, уый хуыдтой уырыссаг Аленделон, советон Аленделон. Мӕ Юрий Яковлевы дӕр, уый дӕр ӕвӕццӕгӕн зонут, мӕнӕ Иван Васильевич минӕ профессор кӕй у, мӕнӕ паддзахы уырыссаг Иван Грозный фӕлгонц чи сарӕзта, уый Юрий Яковлев. Зӕгъӕм, ахъӕуссазмӕ ӕндӕр мӕндӕр шаутӕ ссыдис, уыдон нымӕцы июны мӕйы Шадыбыл ауагътой Уанел туристты туризм уарзджытӕ. Ивӕд уыдис ахӕм къордтӕ, алкӕсынӕн бирӕ куыстуӕттӕ, скъолаты мидӕг турист чи уарзта ӕмӕ туризмы фадыгыл чи архайдта, уыдонмӕ уыдонӕн уыдис ахӕм фембӕлд Эрцъойбыл. Сӕвӕрдтой шатыртӕ ӕмӕ палаткӕтӕ ӕмӕ ӕвдыстой сӕ арӕхстдзинад. Ома фӕндӕгтӕ агурӕг, хъӕды мидӕг фӕндаг агурӕг, стӕй сӕмӕ сарт кӕной хуылыз сугӕй, палаткӕ рӕстӕгмӕ гӕсгӕ сӕвӕрын, арт скӕнын хуылыз сугӕй, стӕй ма саразын хӕрзад хӕринаг. Фыццаг бынат бацахста Цхинвалы хъӕууон хӕдзарады техникумы туристон къорд. 1980 азы сӕйраг арӕзтад уыдис Транскамы арӕзтад, айгӕрстой куыстой тъунелы, сӕмӕ айгӕрдӕ кӕрӕй-кӕронмӕ, дыууӕ фарсы архайдтой. Мӕ диссаги уыди мӕ суткӕ мидӕг, сӕ бон уыди ӕрмӕстдӕр скъахын 10 метры. Фӕсвӕдмӕ тӕрынфыстытӕ уыдис, июны мӕймӕ скъахтой сӕгатырдыгӕй 1 километр мӕрдӕг, мӕ хуссарырдыгӕй та 1 километр бӕрз. Куыстытӕ сты арӕхстджын, мӕ адӕм уыди ныфс, мӕ тагъд бакӕнджысты змӕлынад уыцы фӕндагыл, мӕ байуджысты хуссармӕ Сӕгат Ирыстон. Августы мӕй ӕфсӕддон комиссариатмӕ, областы ӕфсӕддон комиссариатмӕ фӕхуыдтой афицер Гасситы Ахмӕты, уый уӕд уыди пенсияйы. Вӕчкӕ нӕдӕр зыдта сӕ тыххӕй хонын, уый тыххӕй мӕ ӕфсады хъуыддӕгтӕм ницуал бар дардта, уый тыххӕй мӕ отставкӕйы уыдис, фӕлӕ фӕхуыдтой мӕн, кадмӕ ӕгъдауӕй йӕ къухмӕ радтой майдан Кубайӕ ӕрвыст. Ӕз хорзӕхӕн радтой 1973 аз, уый тыххӕй мӕ хайад иста мӕнӕ Кубайы хъуыддӕгты. Мӕ Фидель Кастройы къухфыст ӕй майдан ссыдис Хуссар Ирыстонмӕ, мӕ цытджын ӕгъдауӕй радтой Гасситы Ахмӕтӕн. Гасситы Ахмӕты ӕвӕццӕгӕн сымахӕн бирӕтӕ фехъуыстой йӕ ном, уый тыххӕй мӕ ай уыдис ӕз офицерӕй ирон ӕфсӕддон кӕс фыццаг сӕмбӕлди Гагарин куы рбадтис космосӕй, уӕд ыл быдыры сӕмбӕлдис мӕ рарфӕ кодта, зӕгъгӕ, космосӕй кӕй ӕртахти дзӕбӕхӕй. Ну, куыд зӕгъын хъӕуы, йӕ ном баззади сабон дӕр ма изгӕнӕн фенӕн бирӕ къамты Гасситы Ахмӕт куыд лӕууы Юрий Гагарины фарсмӕ. Ӕссӕдз ма ног ӕгъдау фӕзынди Хуссар Ирыстоны, ӕвӕццӕгӕн, нӕхъӕн Советон Цӕдисы дӕр. Сывӕллӕттӕн хӕс кодтой, семӕ тымбыл кӕной зӕронд ӕфсӕнгтӕ, ома металлолом. Иу диссаг уыди, мӕ-иу ахуыр куы фӕцис, скъолайы ахуыр, уӕд-иу сывӕллӕттӕ разубос кодтой горӕтмӕ, тымбыл кодтой зӕронд ӕфсӕнаг, мӕ сӕ дӕттой хицауадмӕ. Хицауадмӕ пӕт фыллӕ-иу чи ртымбыл кодта, уымӕн-иу радтой грамотатӕ, мӕ пӕт зынаргъдӕр приз та уыдис бурти, футболон бурти. Мӕхӕдӕг бирӕ фӕтымбыл кодтон, мӕ афтӕ уыди, мӕ разубос кодтам алы къуымты, мӕ агуырдтам ӕфсӕнаг, зӕронд ӕфсӕнаг. Бирӕ хатт афтӕ уыди, мӕ пайда кӕс ӕфсӕнаг кодтой, дӕр-иу рахастам. Мӕ радтам ӕфсӕнаг тымбылгӕнӕн бынат кӕм уыдис, уырдӕм. Стӕй сӕ хицӕуттӕ ӕрбастысты, сӕ фӕстӕмӕ уырдыгӕй хастой. Стыр зындзинӕдтимӕ, фӕлӕ сӕ дӕр хылимӕ, хъӕргӕнгӕ, бустӕгӕнгӕ ме сӕ фӕстӕмӕ хастой. Кӕмӕн йӕ пеш, кӕмӕн ӕфсӕнаг дуар, кӕмӕн стӕр кусӕн мигӕнӕн. Афтӕмӕй арӕхстджынӕй тымбыл кодтой скъоладзаутӕ ӕфсӕйнаг, уымӕ металлолом. Фӕлӕ ссӕдз ӕрмӕст ӕфсӕйнаг нӕ тымбыл кодтой, цӕттӕ кодтой джиза, цӕмӕй дӕттаиккой хицауадмӕ. Хӕдзарадтӕ уыдис Хуссар Ирыстоны, хъӕууон хӕдзарады, фосдарды хӕдзарад. Фӕлӕ сӕ джиза тымбыл кодтой, уымӕн йӕ фылдӕр хай цыдис Хуссар Ирыстонӕй ӕддӕмӕ. Зӕгъгӕ, 1910 азы фӕллойгӕнджытӕ бацӕттӕ кодтой 700 тъоны бӕрц джиза, мӕ фылдӕр хай ӕрвыст ссыдис Гуырдзыстонмӕ. Уый ӕрвыст афтӕ цытджын хуызы сывӕрдтой уӕзласӕн машинӕты, уӕле ныффыстой афтӕ хъуымацӕй мӕ ныффыстой зынаргъ Тбилисы цӕрджытӕ, Тбилисы цӕрджытӕ. Ацы лӕвар уын у Хуссар Ирыстоны фӕллойгӕнджытӕй. Диссагӕй уыди мӕ Хуссар Ирыстон йӕхимидӕг джизастарын тынг ӕстӕм уыди, фӕлӕ Тбилисы, куыд зӕгъын хъӕуы, дуканитӕй уыдысты Хуссар Ирыстоны ласт джизайӕн фыдыгъзӕлӕй. Декабры мӕй йӕ куыст ӕрлӕууын кодта радон хатт Жавы санаторий, уый тыххӕй мӕ зымӕг нӕ куыста. Июлимӕ баулӕфыдысты сӕрды бонты мӕ фӕззӕгы бонты 2000 бӕрц улӕфджытӕ, уыдон уыдысты ӕппӕт Советон Цӕдисӕй, ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр горӕттӕй. Сӕ ӕнӕниздзинад фӕфидар кодтой, дон нуӕзтой, минералон дон диссаджы уӕлдӕфӕй, сатӕг уӕлдӕфӕй улӕфыдысты, сӕ фӕллад суагътой, фӕлӕ иу проблемӕ уыдис, ӕмӕ бынӕттӕ нал фаг кодтой. Адӕм уыдысты бирӕ, фӕлӕ бынат нӕ фаг кодта, уый тыххӕй ӕмӕ йӕ агъуыст чи уыдис, Жавы санаторий сарӕзтой 30 азты. Сосӕг у Никола ссыдис, реставраци Никола ссыдис мӕ нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ нал сжуапп кодта. Фӕлӕ-иу хорздзинад уыдис, мӕ ссӕдз райдыдтой аразын ног агъуыст, ног бӕстыхай, бирӕуӕладзыгон санаторийӕн йӕ бынат, кӕс хъуамӕ сарӕзтаиккой, радтаиккой эксплуатаци цалдӕр азы фӕстӕ. Уый ма тынг ӕнхъӕлмӕ кастысты Жавы цӕрджытӕ дӕр, уый тыххӕй ма джуди куысты бынӕттӕ фӕзындаид, фӕлӕ ма ӕппӕт Советон Цӕдисӕй чи хъавыди нӕниздзинад фӕфидар кӕнын, уыдон дӕр. Ӕрмӕст Жавы нӕ ссыдис арӕзтад, арӕзтад ссыди Цхинвалы дӕр, сарӕзтой ссӕдз дыууӕ бирӕуӕладзыгон хӕдзар, Комаровы уынгыл сарӕзтой профессионал техникон ахуыргӕнӕндон, ома ПТУ. Горӕты сарӕзтой библиотекӕ, дуӕрттӕ бакодтой областон библиотекӕ. Ленингоры дӕр сарӕзтой типограф, Знауыры та сарӕзтой дукани, кӕс абон дӕр кусы. Ахӕмӕй фӕцис 1910 аз. Зынаргъ телекӕсджытӕ, ууыл нӕ бон алӕвӕрд йӕ кӕронмӕ бахӕццӕ. Уӕ бонӕй уӕ сомбон хуыздӕр кӕнӕд, уӕ ациазӕй уӕ фидӕн. Фыдбылыз, низ ӕмӕ мастӕй цӕмӕйдӕриддӕр тӕрсут, уымӕй ут хызт, хорздзинӕдтыл та уӕ дунескӕнӕг бафтауӕд. Нӕ рады фембӕлдмӕ эфиры.